Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Topik yang seterusnya adalah berkenaan dengan multi-stage compression with intercooling. Maksudnya multi-stage ni berperingkat. Kompresor dalam industri ada banyak banyak pattern, banyak jenis. Yang ada single stage, yang ada multi stage. Maksudnya multi stage macam ni lah. Ni multi stage. Multi stage. Maksudnya berperingkat. Ini peringkat yang pertama, ini peringkat yang kedua. Masuk multi stage ni maksudnya, contohnya kalau daripada tekanan udara persekitaran, contoh 1 bar kita ambil, kita bila kita kompres air ataupun gas, pressure akan meningkat, temperature akan meningkat, pressure akan meningkat, temperature akan meningkat. Ini stage yang pertama. Okey, suhu yang meningkat ni kita akan cool downkan dia. Ada yang guna sistem aircon, dan ada juga guna air sebagai bahan penyejuk. Okey, P1 contohnya daripada 1 bar kepada 2 bar. P1 sama dengan 2 bar. Okey, stage yang kedua contohnya P2, kita mampakkan dia menjadi 3 bar, dan temperature akan meningkat. Ini contoh suhu ni, contoh suhu contohnya dalam 60 degree C. Kita cool down dengan dia, akan menggunakan air, mungkin akan menjadi 50. 50. Okey, T2 tadi kita kompreskan lagi, dia akan meningkat, mungkin 60. Kita gunakan air ataupun sistem aircon, mungkin akan menjadi rendah. Jadi kita nak coolkan down dia menggunakan sistem intercooling. Okey, saya padam yang ni dulu. Okey, it is clear, number one, it is clear from this argument that cooling gas as it is compressed is necessary, since this reduce and require more work to the compressor. Okey, bila kita menggunakan satu sistem penyejukan dalam gas, dia memerlukan kerja yang lebih dalam kompresor tersebut. Dia since reduce akan mengurangkan kerja mengurangkan kerja masukan. Okey, however, often it is not possible to have adequate or suitable cooling through the casing of the compressor. Okey, dalam kompresor tu, casing kita nak coolkan dia menggunakan udara. Ada setengahnya menggunakan udara dan ada setengahnya menggunakan air. It is become necessary to use another technique to achieve effective cooling. Contohnya macam air lah. One such technique is multi-stage compression with intercooling. Okey, biasanya kalau single stage, dia tiada air, dia gunakan udara. Menggunakan udara untuk menyejukkan kompresor tersebut. Okey, menggunakan intercooling ni biasanya ada yang menggunakan udara dan juga menggunakan air, dan juga menggunakan sistem penyejukan, where the gas is compressed in stage and cooled between stage, each stage by passing it through a heat exchanger, penukar haba, called intercooler, as shown as in figure 5.4.4 A and B. Ada di sini. Ni dia. Okey, contohnya saya cerita tadi kan, berkenaan dengan kompresor ini. Suhu persekitaran P dia, suhu persekitaran, ambil, saya padam dulu. Okey, P ambient lebih kurang dalam 1 bar, kita ambil. Okey, ada suhu persekitaran, contohnya T ambient lebih kurang dalam 30 degree C. Bila kita kompreskan dalam first stage ni, pressure akan meningkat, temperature akan meningkat. Okey, P1 contohnya jadi 2 bar. T1 mungkin akan menjadi 50 degree Celsius. Mungkin. Itu bergantung pada sistem, uji kaji sistem lah. Okey, dia akan masuk dalam satu pipe. Di sini ada intercooler, sama ada air, sama ada guna water ataupun refrigeration system. Okey, kemudian pressure tadi dia akan maintain pressure P1
pressure still maintain, tapi dia punya temperature dia akan menurun, mungkin akan menjadi 35. Tengok pada sistem T1. Okey, T1 prime. Dia akan masuk dalam single stage. Single stage ni pressure tadi P2 dia akan meningkat. P1 dia 2 bar menjadi 3 bar. Kemudian temperature tadi akan menjadi 50 degree Celsius. Okey. Kemudian kita kalau ada sistem penyejukan lain intercooler di sini, dia akan menurunkan suhu supaya dalam tangki storage tank nanti, pressure yang dalam ni mungkin akan tersimpan dalam berapa bar, 8 bar contohnya, dan suhunya akan menurun lah. Suhunya T3 mungkin akan menjadi 30 degree Celsius. Tengok pada sistem. Okey, ini PV diagram bagi kompresor di atas. Okey. Stage yang pertama, nampak. Dia pressure akan meningkat. Okey. Kemudian pressure tadi dia akan constant. Kemudian stage yang kedua pressure dia akan meningkat. Okey. Ini adalah suhu. Suhu. T ini adalah suhu. Okey. Ini konsep two stage compressor dalam PV diagram. Awak boleh tengok rujuk pada gambar rajah di bawah, website di bawah berkenaan dengan tutorial untuk kompresor ni. Okey, yang seterusnya. Ideally, secara sebenarnya the cooling process take place at a constant pressure and the gas is cool. Okey. Pressure akan constant dan juga gas yang dimanfaatkan tadi akan sejuk. To the initial process at temperature T1 at each intercooler, multi-stage compression with intercooling is especially effective when a gas is to be compressed to the very high pressure. Maksudnya T1 ni, ini contohnya T2, maksudnya P2, maknanya P2 ni akan tinggilah, besar berbanding dengan P1, meningkatkan tekanan. Okey, gambar rajah berikut adalah PV diagram dan juga TS diagram untuk two stage compressor. Okey. Mana ni? Okey, ni. Okey, dia pressure tadi sama juga dengan gambar rajah, sama. Gambar ni sama. Okey. Pressure tadi, kita tengok yang warna hijau ni. Stage yang pertama. Pressure akan meningkat. Pressure akan meningkat. Kemudian masuk intercooler, pressure dia akan constant. Kemudian dia akan meningkat balik. Ini adalah two stage compressor. Kat sini ada menunjukkan gambar kerja, penjimatan kerja di sinilah. Okey, dua ni adalah warna ini adalah polytropic process. Yang ni adalah isothermal, maksudnya sesuhu. Kemudian dia akan pergi ke stage yang kedua. Okey, kalau TS diagram, TS diagram, ini ada P1 adalah pada point yang pertama ni. Ini adalah point yang kedua. PX ni adalah kawasan ni. Kawasan bila ada intercooling. Okey, suhu pada pertama, tengok. Suhu pada yang pertama ni dia akan meningkat. Kemudian kita bagi intercooler, suhu dia akan menurun. Kemudian dikompres balik, suhu dia akan meningkat. Beginilah konsep two stage compressor. Okey. Based on figure 5.4.4b, the gas is compressed in the first stage from P1 to an intermediate pressure PX. Ini PX adalah intermediate pressure. Cool at coolant pressure to the initial temperature T1 and compress in the second stage to the final pressure P2. Ini saya dah terangkan tadi yang macam mana konsep intercooling itu berlaku. Okey, di sini kita menunjukkan juga ada proses penjimatan kerja di sini. Okey. So, the total work input for two stage compressor, ini untuk two stage compressor, kalau screw type dia beza pula, is sum
of the work input for each stage of compression as shown as in figure 5.4.4c. Okey. Ni gambar rajahnya lah. Okey. Ini adalah gambar rajah sebelum ni. Sama dengan ni. Okey, kalau ada polytropic proses, PV sama N sama dengan constant. Ini awak boleh tengok pada rumus yang ini. Ni, polytropic proses, rumus yang ini. Okey, apabila awak dah lihat kat sini, kat sini ada work compress in campur dengan work compress in 1 campur dengan work compress into. Maksudnya ni stage 1, ini adalah stage yang 2, yang kedua. So apabila dicampurkan rumusan ni, formula ni, dan terhasil seperti ini. Formula yang ni. Okay, that is to minimize compression work during two-stage compression. The pressure ratio across each stage of the compression must be same. When this condition is satisfied, the compression work at each stage become identical. That is work compressor in sama dengan work compressor 2. Kalau kita nak minimizekan kerja, kita nak tengok kat sini, maksudnya kerja work ni, work compressor 1 dengan 2 adalah sama. Untuk lebih lanjut, untuk faham, awak boleh tengok kepada example 7-13. Ni adalah satu kompresor. Cuba lihat gambar rajah ni. T1 300 Kelvin, P1 adalah 100 Kelvin. Dia menghasilkan tekanan yang tinggi, dan juga P2 sama dengan 900 kilopascal. So di sini kita memberi dia kerja, bukan menghasilkan kerja. Kalau maksudnya memberi kita beri dia kerja, supaya proses mambatan tu berlaku. Okay, work input for various compression process. Air is compressed steadily by reversible compressor from an inlet state of 100 kilopascal and 300 Kelvin to an exit pressure of 900 kilopascal. Saya terangkan tadi, determine the compressor work per unit mass for a isentropic process compression with K. Okay, tengok formula isentropic, ni, with K equal by 1.4, polytropic process with N 1.3, isothermal compression and ideal two-stage compression with intercooling with polytropic exponent of 1.3. Okey, macam mana nak selesaikan? Okay, pertama sekali, kita tahu proses ni adalah steady state. At specify condition, air can be treated as an ideal gas. Okey, kita boleh anggapkan udara sebagai ideal gas. KE dan juga PE, kinetic energy dan juga potential energy, kita abaikan, neglect dia. So ini formula untuk isentropic process. Okey, macam mana kita nak kerja dia? K kita dah tahu, R ini adalah constant 0.287 kJ per kilogram, T 300 Kelvin, K masukkan saja, tolak dengan 1. So ini adalah pressure. Ingat pressure ni dalam kilopascal, bagi 100. So nilai ni kita masukkan saja. So hasil kerjanya adalah 263.2 kJ per kilogram. Ini untuk isentropic process. Maksudnya S1 sama dengan S2. Untuk polytropic proses pula, N sama dengan 1/3. Rumus polytropic kita pun dah tengok tadi, sebelum ni dah ada. Okey, masukkan saja nilai-nilai ni dan hasilnya adalah 246.4 kJ per kilogram untuk polytropic proses. Untuk isothermal pula, T dia constant. So formula yang digunakan adalah ini. RT sama dengan ln P2 bagi P1. Kita masukkan nilai semua ni dan jawapannya adalah ni. Untuk ideal gas, ideal gas compression with intercooling, N sama dengan 3. In this case, the pressure ratio across the stage is the same
So untuk ideal punya, so Px sama dengan P1 bagi P1 kali dengan P2 sama dengan 1/2. So Px ni adalah 300 kilopascal. Untuk pressure yang di sini. Pressure di sini. So masukkan saja formula tadi, formula. Kita guna yang ni. Ini adalah untuk untuk ini ideal to gas compression with intercooling, untuk pressure ratio. Kita boleh formula yang ini. Okey, so kita masukkan nilai, akan terhasil ada 215.3 kJ per kilogram. Ini adalah gambar raja untuk PV diagram. Ini ada isothermal, polytropic process, dengan juga isentropic process. Okey. Kalau anda lihat di sini, kalau bandingkan antara keempat kerja ni, yang paling rendah adalah ni, isothermal. Isothermal yang paling rendah, iaitu di sinilah. Isothermal. Ini adalah polytropic dan juga isentropik. Okey, itu saja daripada saya berkenaan dengan untuk minimize ataupun untuk multi-stage compression menggunakan intercooling. Dia punya formula adalah yang telah diterangkan dalam kuliah ni. Sekian.